Sum leitawi i cih ciang a, Mangkam a hi le leitawi i cih dan pen na khat peuhpeuh kawm a, he, kawm cih dan tawh kizang, he, sum leitawi cih dan lian a kizang lo in a kawm cih tawh kibang maw. Tua i ciang kawm le kawm pen Mangkam a gen ni le kawm a cih ciang a en mi gei pan a kawm, he, ei a la lam, a deih lam maw, a la lam tua pen borrow tawh kizang, borrow. Borrow pen kawm, kawm. En a nei a mi a kawm, he, tua a pia lam, tua ciang a lend, sum zong tua dan mah kizang, sum leitawi cih te pawl maw. Tua hi in a, can I borrow some money from you? Can I borrow? He, ken sum pawlkhat nang gei pan ka la thei dia ci in a, some money from you, nang kiang pan. Hi in a, he, nang sum pawlkhat nong leitawi thei dia a ci nuam i hia le, can you lend me some money? Can you lend me some money? He, sum pawlkhat nong leitawi thei dia. Na khawng i kawm ciang zong tua dan a kizang thei, gentehna, can I borrow your lipstick? Lipstick muksanza. Can I borrow your lipstick? He, na muksanza kong kawm thei dia. He, nong kawm thei dia ci nuam i hia le, can you lend me your lipstick? Lend me. He, nong kawm thei dia maw, kawm. Lungdam ei le.